neli lamthe jaiji aphrang ilitum kachopha alohi sarpo 20 ST Vothatlangso along a president mate amaiphu, aman kangtuinei, aman kethenei, Sir Bikram Hanse, lapen ke ladak Bithung Rengthama constituency along kongchunbang mate secretary akehai Khonsing Teron, lapen kedanglo LAC along kethe keding, lapen ladak CC along klemdam rapet asongjapo asongjapi do-an aphan, lapen pini labangso amei along kachetong APHLC pangtang raprap akhei asongjapo asongjapi do-an aphan ta neli pen lamthe jaiji aphrang kardom pajir-iklo, kardom. Lalo, mohet jongsi neli ta labangso lamthe arjulonglo je, kecheng ahut ke kaprek adim si amei abang kebi pon tame haladak abang kopine asap, katora duchet pusi pu. Lasi neli pu dam ingtung. Haladak amei kapapri laso abidi alangli ningje ingtungte ma klem ingtungte tame alangli le keklem kali. Lake alangliphan sai jokje kapaklem pusi neli pu ingtung. Thekdaklo labangso asai langno ke lake non piningve mate pini le keklem vongvong lapuson kali alanglitum. Laso asai langno ke alanglitum ajak dingklui pen kedamtang MAC election ahut tame alanglitum labangso asai langno keklem pen alanglitum chepahailo je monit aphan kechok ketheng, hemrit kepri, office kepri pen chenglok alanglitum isi gunda asai te alanglitum keklem klem. Lasi mohet jong alangliphan neli adai kepi ingtungte tema. Bonta me alangliphan sai jokje keber thip BJP, RSS, Bongo Sena atum si alangliphan sai jokje ber thip pusi neli pu ingtung. Lasi neli pachihek pen kaningje kangtung lapulo je ilitum BJP, RSS, mate la BJP along kedo Karbi atum rapdun nangpo, arju pame tha te prekjek nang na, atabe arju pame tha, BJP along kedo Karbi atum rapdun nangpo, jasemet pet Tuliram Ronghang akhei aphansi rap nangji. Kopi apotsi rap nangji pulo tangte, kopi apotsi rap nangji pulo tangte alanglitum Karbi Anglong alongle phelang development asai pu development amen pen pathisi Karbi Anglong alongle phelang chepakonlo. Lapen ke Karbi ahem arit kepri, Karbi ahem arit kepri je haladak alanglitum illegal kedo pen te alanglitum aphan kepri pusi pathe. Bonta me lason athak ke kengsang aso atumsi, lason athak alongle along ke kedo ke-ong thomkep lang. Langdam pu tangte PGR, VGR alongle along ta lason athak lo. Alanglitum ta illegal pen dak kedo saidelo. Tame alanglitum aphan tharle ahe, plung ahe. Bonta me methang a-Karbi atum, methang akhei atum aphan ke achiklo nangne arui ta nangne alanglitum aphan katharleji. La apotsi mohet jong neli kipu, jasemet Tuliram Ronghang kehai aphan rap nangji pu alam abang ke lapulo je. Alangli lapuson mo non phit ave ave lapuson kapachoklemkledetji aphan, mate lapuson atirim kebipedetji aphansi alangliphan rap nangji pu neli kipu. Athe alangli ta Karbi pina, lasi labangso asai langno abang ke mo mo kai tame paklem abang avedet nangji. Lasi alangliphan rap nangji. Kosonlo te ilitum kerappo ke alangliphan? Kosonlo kerappo? Tuliram Ronghang kehai aphan kosonlo so asai langno pen ilitum kerappo ke? Pulo tangte, komat alangliphan kerap un alang? Kerap unji ke ilitum asar manpeng kangtuinei Sar J.I. Kathar si alangliphan rap unpo, labangso abidi langno pen kapajokji aphan. Kosonlo pulo tangte alangliphan election kaparem pen helo. Election kaparem pensi alangliphan labangso asai langno pen kerap unpo. Lalo, alanglitum keklem ke mo mo ave ave labangso asai langno, a-ot atur Karbi hijan kachetheng kachecho, ahem arit kachepri, lapuson atirim te alanglitum kebi kangni pu. Bonta me ilitum alangliphan rap nangpo, lapuson a-ot langno ke momo ave tame pachoklem long nangne lapen pachoklem abang avedet nangji. Lalo jasemet pet Tuliram Ronghang kehai aphan kipu kangtung. Lasi neli lamthe pading o-elo. Jasemet pet ilitum ladak neli kipu kangtung ke je nelitum mate nanglitum la rat aphansi neli ke kachoro kangtung. Athe nanglitum development asai abang nangther nanghapji, development asai pensi lason nangpiji, lason nangpiji, lason nangpiji ma, lason nangdunde nangpipedetpo lapuson pen. Tame nanglitum lahai pi-um ipak ajoine, lapuson ok ethan ajoine pen nanglitum det longri khei kesung nelitum chepavirve pu nanglitum APHLC along nang-arjapdun kluk apotsi neli nanglitum aphan nangchoro kangtung. Lalo. Lasi ilitum labangso akesung pen kepajokji pulote son-ni atovar do, son-ni atovar lake son abangke ilitum kachesong penlo, kachesong penlo, lapen ke ako ison abangke anuttin amat ke kachesong along klam along ke kipi kithi tapi tarpu ke dune dune det tahai. Dune dune det tahai. Tame kosonsi labangso kedun un-edet atum ta kachesong angthek kachepaklang dunpo. Joike pen kosonsi kachesong angthek kachepaklang dunpo pulotangte vote kejok ahut helo. Joike pen vote kejok ahut la ilitum akhei aphan ekelang rok, ilitum alongle phelang, Karbi Anglong alongle phelang kacheraikom thekthe, development asai pen pathelok pen la Karbi Anglong alongle kejok atum aphan parem nangji, lapen the reng nangji, jok nangji pulotangte ilitum la vote kejok ahut bertam. Jongsi la keber, keber abang ta nani ber rong pulotangte lake ningkan phok, ningkan phok kali lake ekai momo avi ta sungkrungji. Bang klem aling tame bang arideng si dokok puke. Lasi laso ahut abang pangthek pame kanangji, eson abangke kachesong pen si ilitum khei longri det jok unpo, tame sarpi sarpo lapen kipi kithi atum dun un-edetji laso apotsi la joike pen, joike pen kachesongdun angthek kachepaklangdun ke, lapen khei longri kachinghon pu angthek kachepaklangdun ke la vote kejok ahut ahokpet abangphu mate la APHLC asong yapo atum aphansi jok nangpo lalo. Lasi neli lamthe abang pati ho-elo, neli pitame ilitum asar atum tui kolang lamthe kelai kejaji, la apotsi neli lamthe la-an than mati neli lamthe ington ikoklo, kardom.